So what's up, guys? How you doing now? Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. I have my honorable friend here. Local man. Local man entertainment industry, or simply celebrity local man. And also try as much as possible to like this video, comment, share it on all social platform. Follow me on Instagram, Twitter, Facebook at Adams Link Media. Of course, you saw the title of this video. Local man, between Buju and Davido, who you go like cancel? I cancel one person. Cancel one person between Davido and Buju. Wey Buju go rest. Ah, I rather cancel Davido than Buju. You dey see the kind of jams wey Buju dey drop for us. According to Ruth, Ruth say Buju should apologize to Davido or else we will cancel him. Na for our own pocket now. We will cancel him. Wetin Buju do Davido? Wetin Davido do Buju? Okay, let me try to analyze whatever happened yesterday. It was yesterday beautiful night, evening. Eh? You know, we are about to go and sleep. Make someone who is Davido's fan decide to insult Buju artist. Okay. The guy say that Buju artist, you know, e no bam. Like the person no sabi sing, like e no bam, something like that. So now Buju come turn say, he say that Buju artist na mid person. So now Buju come turn say, you be retard. Knowing your fab, knowing the person wey you dey send, you no suppose dey speak on anything regarding music. Firm. You understand that thing? He say, knowing the kind of person wey you dey follow, wey you dey talk say I be fan of so so person, you no suppose to dey speak about music. Firm. And the person, all the picture wey the person dey post na Davido. Davido. Even the pattern wey come with firm, na Davido get firm. Firm, na Davido get firm. So now people change am for Buju yesterday. Oh. Say you no be new cat. Na new cat. You just come outside from here yesterday. You even make it. Na new rat. You never You dey call, dey talk to OG. No, you no try. OG like that. I don't know wetin dey do all this. Ah! On a very good day, man. Now, mistake wey Burna make, na him too wan make now. Because now, fans talk. Why not tackle with the, why not face the fans direct? Guy, call am anything you wan call am. Now, he remind the guy, say, who him dey follow? He get level. He say, who he dey follow no sabi music. No sabi music. So, because he firm join am. You firm. So guess wetin Davido come do? To Davido now. Davido immediately delete anything about Buju. Because Davido, as at last post, say he and Buju get song together. Post am for Twitter. Davido went back to delete am. And not just only that, but Davido unfollow Buju on Instagram. Yeah. But you no think say e too do too much? Abba, why Davido dey allow things to get to No, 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 no. Eh? Bros, na blood and water dey flow for all of our body. You no mean say you go take am, no mean say I go take am. Burna Boy do their own that time, they lock up. If you dey lock up, they go. Eh? If you dey lock up, they go. They go dey talk to am. Even this boy wey just start dey carry the way they call am, go through am the same thing. So you get something wey be say as a man, if you no want, you get, maybe you keep quiet for the first one, second one. If the third one happen to you, then people go tell you you are a fool. So you get something wey you no go like. All what you need to do is to put an end on, stop to it. So I believe na wetin Davido do be that. And But I like Davido should be matured now. No, I like him. Him mature. Because if you say no mature, he go carry phone. Eh? Bro, to type no hard o. He go carry phone, reply Buju or find one way talk to Buju. But no, it's more than that now. Wetin Davido even dey do this year, dey give me joy. He overlook things and I love it that way. But you no overlook Buju now. He overlook am because no reply Buju, he only delete Buju. Bro, if you are not contributing to my life and you are my friend, and now we dey talk dey go, you come even come go talk wetin you no talk, you want to talk about me. Bros, I will delete you. Even after the whole matter happened yesterday, when Davido say that music, about their music, he delete am. You know wetin this guy talk? Buju. Buju say that music, he said, "I will drop it. I wrote everything. The F are you people stressing me out for? Defending my artist? They will delete this tweet, but I have said my own. Nobody can bully me. Fans always blow shit out of proportion." You don dey chop money now. You don get good too. He say go drop the music, nothing dey happen. Na who get the music? Na him get the music. Na him get, we drop am now. He feature Davido. Davido. We drop am. Say he go drop am. At least that Davido vibe wey dey inside the music, we no go hear am again. We go see. No, no be say Buju no good o. Buju good on him own. No be say I wan. They say make he apologize. He need to apologize. Say if he no apologize, they go cancel am. Bros, he need to apologize. Mayor Cool. Mayor Cool, maybe Davido guy. He talk say, he tell Buju say you better concentrate on your fitness. Yes, no. Then Drimo come tell am say, "Buju, that tweet was mad disrespectful, bro. You can't be tweeting like that. You don't know fans will blow shit out of proportion because you clearly knew what you were doing." Yeah. They make point. They make big point. On a very good day, man, fans insult you. Why you come carry am? Na the same thing wey dem Burna Boy do now. Na the same thing. No be say na rubbish. If you say I be Davido myself, I go find way delete am for. I no fit delete am for life, sha. Because the thing vex me, no, no. Na But Buju fans don dey hit back now. They say there is no way, they go fit cancel Buju. There is no way. Cancel Buju for wetin? Person wey don give us correct, correct music for the past few. No be now they start to dey sing him own sing. Yeah, man. Collabo, collabo, dey help am from beginning. Yeah, man. They dey drop better one. No, wait first. Buju good. No be say I dey condemn Buju, but you can't compare Buju and Davido. Ida mi sabana. Come wetin? You don hear that music? Why no go hear am? Yeah. No be South African remix. Wey you, E no be remix anything, but you like the song. I love the song. No be say I like, I love the song. Delete Buju out. Baba. Delete Buju out. After this show, I say all the music wey dey my phone dey comot. Because of wetin na? I dey vex. But the thing, well, but let me be honest, because I already made a video about this. It was mad disrespectful. Yeah. It was mad disrespectful. Davido na OG. He paved the way for so many men. He paved the way. You wan start again now. You just pave it, you wan make am up again. He paved the way for so many, many people out there, just exactly the same way Wizkid paved the way. In fact, check this remark about Wizkid. First, he said, "Call Wizkid proud, but no Nigerian artist has ever disrespected Wizkid. Davido is too available." And that one dey sure. And that is why F-list artists like Buju and BBNS convicts like Phyna and Tacha Tasha. would dare disrespect him. Well, the guy All that. Find him for me. Find him for me. They bring insult. The guy make Let's be honest. Davido Na too, Davido, Davido too dey available for everybody. I'm unavailable. No, no, tell you the truth, dey available no, pass. The available mean na him thing make people love am. But the disrespect. No, that one dey. Because you know when you are a star on your own, but you still have time for people around you. That's what we call love. But you And that's what we call simplicity. You see how somebody like Tacha dey disrespect Davido. Phyna dey disrespect Na because the simple, no, na because the simple life wey the guy get. You know say on a very good day, if you get pride, or if you get ego, many people go fear to come to you because that guy wey dey form, that guy wey dey do people. No, that no go near that guy. Oh. Based on they know say you no dey take shit. So to and you know one thing about Nigeria or about people, if you don't take shit, they'll give you name, they'll tag you. That guy get pride. That guy see himself finish. But now the guy wey see himself finish, na still condemn am. Now the one wey come dey free with una too, na still see am finish. That's why I say Wizkid get pride. He get pride. He get pride. That's why I say Wizkid get pride because all this shit. Who dey you don ever see wey they call Wizkid out for all this kind of shit? Oh, you, They no born Buju well. wey reply Wizkid the way wey e do this talk wey e give Davido, na dem no born am wey e do am to Wizkid. Wetin Dave Wizkid wan even. So no, let me say well, maybe Wizkid fans bring that kind of thing up. Buju will never try that kind of shit. Because number one, you know say Wizkid don't have time for rubbish. Number two, that guy may be small, but it's mighty. He looks smallish o, but if you dey come there, say any fan dey come. The one you dey respect Wizkid like, be like say you like Wizkid pass. No, Wizkid, no be say I like Wizkid. Even me personally, Wizkid, that kind of in pride, that in, I don't know how I call am. Maybe I might call am pride too, or ego. That's why I love Davido more than Wizkid. See, let me tell you something. Let me tell you something. Okay. See, if you talk say I disagree with talk say Davido, e dey simplicity. Yeah. You can be simple, interact with people without the camera being there. The Wizkid still dey hang out with a lot of them. A lot of who? A lot of all those F-list, all those small, small, small celebrities. Yeah. They see, they see, but you drop your camera. You understand? We talk. I appreciate you. We laugh. I will buy you drink, but you drop down your camera. Okay. Like Egungun of Lagos. Wizkid see am o, they stand together for inside bar, for inside. This is what happened. You see Wizkid for outside, they come. He want interview am. Yeah, Wizkid say no. No, no, no. You no interview am. But do you know there are two even while they hang out inside? Wizkid only can say you can go, if you go video my cars, talk about my car. You talk about my car. But private life. Private life. Oh. That is why. So if you check, Davido like camera. Davido na man of that. Na, no, everybody na man of everything. No, when I say Davido like camera. He like camera now. If you no document yourself around Davido, Davido no go like you. That one dey sure. Yeah. No, normally Davido like paparazzi. Let us get that straight. If you no document yourself, everybody no fit dey the same around Davido. So if you talk, like that Egungun, there is difference between person like paparazzi and person dey free. Like that Egungun wey you talk now, for example, now, he talk to Wizkid off camera. They no even, the first time they no even let am near Wizkid, the bouncer. Na Wizkid let am say, okay, guy, show, but off your camera. But my car dey outside. If you go video my car, nothing do am. You know say e no sell for Egungun. I don't know how to put am. Yes, in am. Okay, yes, I, okay, no make money for am. E no make money like that. Na person life you want to make money. No, na from there that guy dey chop o. Okay, Wizkid say na be the difference. No, I know, like, no, I know now. No be say I dey condemn the art. But why Davido still dey get more followers, more love? Davido, that moment. No say fake love, please. No dey say fake. No, no be fake love. See that fake love. You know why I talk say that fake love? You know why I talk say that fake love? Why you say na fake love? For instance, now, see Burna Boy, make people know like abi. The people tell say dey arrogant abi. Burna Boy still dey sell out venues upon venues upon venues upon venues upon venue without any stress. That one thing now. Davido make talk say they get love for, eh? Bro. Venue for venue from venue, you know they sell and reach Burna Boy. Bro, that one. So and Davido, you dey join two things together now. No, na the same thing. I tell you, na person make dem love, na dey patronize. I tell you one thing. Na fake love, Davido. No, I tell you one thing. And let me tell you again, you know the kind people make they like Davido. People make they no get money to buy ticket. Na common man like me now. So you na love, eh? No dey bring shit to am. It's not about the money now. If any of Davido fan get money, come get money, wallahi, that person go turn to be Burna Boy for Wizkid. Na lie. I'm telling you the truth. You know why I say na lie? I'm telling you the truth. No, you are saying two different things. The statistic, when you talk of Burna Boy arrogant, and you see they sell out. Yes. Why? If Burna Boy gets you, and I have the money for the ticket, and I have the time, I will go. Do you know why? Burna Boy will give me what I want. But you like Davido. But based on performance. But you like Davido. Davido will not give you what you want. Personal, as in personal person. I say na fake love. No. Listen, make I tell you what you talk. You know me say I love. He say if he get show now, me wan pay for person. Say go go Burna Boy show because Burna Boy will give am wetin he want. He no go go for. No, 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 no put am, no put am for their mouth, or no put am for my mouth. Wait, okay. No be wetin I talk be that. See, see, see. If Burna Boy dey perform, wait, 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 wait. I no go gree this time. You wan put am for my mouth? No, I no go free you. Make I ask you straight question. Wetin? You know, make I ask you straight question. You be man on your own. Yeah. You no dey fear anybody. For sure. You dey fear anybody. Why? You dey fear anybody. Why I go fear? You be man on your own, abi? And you fit talk true at all time. For sure. I want make you honest, and now I go know whether you dey fear followers or not. Okay. If you get money, judging by Burna Boy and Davido show, you don tell me this thing before. Eh? And now I go know whether you be dey true to person or not. Judging by Davido or Burna Boy show, if you get money and you get 100,000, you also put me for front. You get $100. They say make you choose, and you must go show. You must pick one. I no fit go the two. You no fit go the two. Make you pick between Burna Boy or Davido show, and you don fit tell me this thing before. After Okay, based on performance, right? I say one show, go, just go one show performance. So which one you go go? Oh, you put me for tight corner, and I no blame you because I don tell you before. Based on performance on stage, take it or not, Burna Boy good party. Na Burna Boy show you dey go, yes or no? I no dey go anywhere. You dey fear them. No, I no dey fear them. Chairman, which one? You don fit tell me. Tell you the truth, eh? You don fit tell me. Tell you the truth. Based on show, I go Burna Boy show. And you like Davido pass Burna Boy? I love Davido pass Davido. I tell you that. Davido pass. Eh? No, na two things. All of them are fake people. No be fake people. They just like Davido for mouth. No be for mouth. They no go patronize any of the ticket. So now, No, you are self-centered people. They want it to be available. Person like Davido, if he no dey available, if he decide to change, he go lose fans. Because all his majority of Davido fans are selfish. Yeah, you people are selfish. People are selfish. You say you like person, but you no wan patronize am. Which kind of like be that? You put me for tight corner, I say, I go and show. Which kind of like be that? So I rest my case. So is there closing remark? Me, I no go talk again. To tell you the truth, eh? Character. If you no get am pass all of them. But you go go Burna Boy show. Na you sabi. Oh yeah, don finish. I rest my case. I rest my case too. But to tell you the truth, eh? To tell you the truth. Davido is still the best. But you go Burna Boy show. When they say woman, as in simplicity to woman. But you go go Burna Boy show. Davido. But you go go Burna Boy show. I go go Davido show. No disturb me. Na my show. Any show I like, I go go. Na you wan buy tickets for me. Now see, Mr. Local Man is a typical how Davido fans be. They just dey talk, talk, talk. And meanwhile, to patronize. They go talk say, Wetin Odumodu call am? They don dey church, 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 church. Church, you na just dey church, church, church. They don dey church, church, church. Show working. Show working. Me, I know say no be church, I no dey church, church, church. Na my work here I dey show so. So guys, thank you very much for watching. Boy, Adams. Catch you next time. Peace.